J'entends des bruits de bottes. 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 J'entends des bruits de bottes au nord de la Côte d'Ivoire. J'entends également des bruits de bottes vers le mont Péco. Vers le mont Péco. Le mont Péco se trouve où, je sais. J'entends des bruits de bottes vers le mont Péco. J'entends des bruits de bottes au nord de la Côte d'Ivoire. J'entends des bruits de bottes même au sud de la Côte d'Ivoire. J'entends des bruits de bottes. Des bruits de bottes. J'entends des bruits de bottes. J'entends des bruits de bottes. J'entends des bruits de tirs sporadiques. Des bruits de tirs sporadiques, ça et là. Des bruits de tirs sporadiques, ça et là. Comme pour créer, au fait, une chaîne, ou pour créer une certaine psychose, pour préparer un certain mouvement. J'entends des bruits de bottes. Mais une chose est sûre, la Côte d'Ivoire est en phase de trembler sous le passage du Saint-Esprit. Vous les Ivoiriens, repentez-vous, lavez vos robes. Que vos autorités se répandent, se répandent, se répandent. Il n'y a de Dieu, il n'y a de grand que Dieu seul. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Si tu es ivoirien, que tu pries avec moi pour cette nation. Si tu n'es pas ivoirien, que tu aimes ce pays, que tu pries avec moi. Pour que la main de Dieu la tienne. Pour que la main de Dieu la soutienne. Je voudrais que tu pries avec moi. Prie maintenant avec moi. Seigneur, au nom de Jésus, je prie dans le nom de Jésus que tu te souviennes, Seigneur, de ce pays. Je prie que tu te souviennes, Seigneur, de ce pays. Nous sommes à l'heure du Saint-Esprit, Seigneur. Et oui, Seigneur, nous le savons. Dans l'horloge prophétique, nous savons que nous sommes à l'heure du Saint-Esprit. Mais je prie, Éternel, que ton passage, Seigneur, n'éclabousse pas tout. Dans cette nation, il y a des hommes qui te craignent. Il y a des femmes qui te craignent. Il y a des personnes à des postes majeurs qui te craignent. Je t'en supplie, souviens-toi de ton alliance avec ce pays. Fais ta volonté, nettoie ce pays, pour que ta gloire s'établisse et se lève. Mais Seigneur, épargne toutes les personnes innocentes. Je t'en supplie. Je prie en tant que prophète, en tant que ton prophète, et je prie également en tant que fils de ce pays. Je t'implore, par les compassions du Christ, Seigneur, garde les fondations. Garde, Seigneur, ta main, de sorte à ce qu'elle ne s'apaisantisse pas trop sur ce pays. Je t'en supplie. À qui irions-nous, Seigneur, si ce n'est toi? Tu as les paroles de la vie. Ce n'est pas moi, c'est toi qui m'as envoyé. Et c'est en ton nom que j'ai averti cette nation. C'est en ton nom que je n'ai point cessé d'avertir cette nation, pour les interpeller afin qu'ils reviennent à toi. Seigneur,
que je trouve encore grâce à tes yeux. Et que tu gardes nos familles, tu gardes les innocents, tu gardes, Seigneur, ceux dans cette nation qui ne se sont ni compromis, qui ne se sont ni prosternés devant Baal, ni prosternés devant Astarté, qui n'ont point voué un culte à un Dieu étranger. Je t'en supplie. Agis dans le merveilleux et puissant nom de Jésus. Exauce ma prière. Amen.